Salam sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16, say yes to top 10. Salam meranawa hebat, tahun ini pasti lebih baik, mari kerja bersama. Salam sekolahku paginatan hebat, mari bekerja di luar kebiasaan. Salam sejahtera dan salam damai, salam bersuak kembali, khususnya untuk semua ibu bapak, rekan-rekan ibu bapak, rekan-rekan penjaga, serta semua murid-murid SK Paginatan yang dikasih. Sekolah kita akan beroperasi secara penuh daripada prasekolah hinggalah ke tahun 6. Untuk itu tuan-tuan dan puan-puan disampaikan, dikongsikan sedikit tata cara ataupun SOP ringkas berhubung pengoperasian sekolah bermula pada 8 hari bulan Mac 2021. Tuan-tuan dan puan-puan, rekan-rekan ibu bapak sekalian, ini adalah lokasi pintu pertama SK Paginatan yang kita panggil sebagai pintu masuk zon 1. Dan untuk di zon 1, kawasan yang sedang dipaparkan sekarang ini adalah kawasan yang kita akan kuat-kuasakan sebagai kawasan larangan untuk menurunkan murid bermula pada hari esok, yaitu 8 hari bulan Mac 2021. Untuk demikian tuan-tuan dan puan-puan, kita menyediakan memberi ruangan khusus di mana ibu bapak boleh menurunkan anak-anak, yaitu di ruangan lebih kurang 100 meter ataupun 50 meter, kurang daripada 100 meter sebenarnya daripada kawasan pintu masuk utama sekolah, yaitu berada di kawasan ini. Sepanjang perjalanan kawasan ini, sepanjang laluan kawasan ini, sehinggalah ke simpang masuk rumah Puan Zila di hadapan sana, adalah kawasan lokasi ataupun lokasi strategik yang kita nampak ataupun pihak sekolah dapat lihat sebagai zon untuk menurunkan anak-anak sewaktu pagi ataupun sewaktu datang ke sekolah, dan ketika mengambil anak-anak pulang dari sekolah kita. Dan daripada lokasi penurunan murid ini, nanti di awal pagi ibu bapak akan berjalan ataupun murid akan berjalan ke Pondok Kawalan Keselamatan dengan melalui jalan inilah. Dan kita dapat lihat di sini ada tanda di mana jika sekiranya pada satu masa itu berlaku lambakan murid ataupun kehadiran murid berada di luar jangka, yaitu andai katanya ramai murid yang datang pada satu masa, maka mereka akan mengambil tempat di garisan-garisan tanda yang telah disediakan ini. Dan apabila sampai kepada garisan ini yang ada madanya warna biru dengan merah, itu menunjukkan murid itu harus mengikut anak panah ini dan bergerak untuk mencuci tangan pula. Di sini kita sediakan tempat mencuci tangan ini, dan selepas mencuci tangan barulah murid itu akan kembali berbaris untuk menunggu giliran bagi semakan ataupun imbasan suhu. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang masa waktu kehadiran dan kedatangan murid awal pagi itu, pintu ini akan dibuka bagi memudahkan urusan imbasan suhu. Namun selepas murid masuk ke kelas, yaitu pada tepat jam 7.30, pintu ini akan dikunci sepenuhnya dan akan dibuka semula sehingga ataupun apabila sampai masanya, yaitu pada 12.30 ataupun 11.30 bagi murid prasekolah, 12.40 bagi murid tahap 1, dan 1.20 bagi murid tahap 2. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, bagi murid prasekolah kita benarkan ibu bapak masuk untuk menghantar ataupun mengambil anak mereka, cuma dihadkan kepada seorang penjaga sahaja. Dan demikian juga kita mohon supaya ibu bapak bagi murid tahun 1 hinggalah ke tahun 6 pula tidak dibenarkan sama sekali untuk menemani anak mereka sampai sehingga ke dalam kelas. Maksudnya kawasan pintu pagar inilah tempat berpisahnya ibu dan bapak yang menghantar anak
khususnya untuk kelas-kelas perdana. Masuk ke dalam kawasan sekolah, murid-murid ataupun ibu bapak akan mengambil bacaan suhu terlebih dahulu menggunakan sanitizer dengan petugas, dan kita dibantu oleh petugas kawalan keselamatan di sini. Jadi mohon agar ibu bapak dapat memberikan kerjasama kepada rekan-rekan yang bertugas di kawasan ini. SK Peginatan menggunakan model penyuraian murid dengan menggunakan model gabungan, yaitu jalan sahala. Jalan sahala maksudnya daripada pintu masuk zon 1 hanya jalan sahala, sehinggalah masuk ke kawasan sekolah. Dan daripada laluan pintu masuk zon 1 tadi ataupun pintu utama, murid akan bergerak terus ke kawasan persekitaran bangunan sekolah dan akhirnya berjumpa dengan tanda-tanda seperti ini, tanda laluan. Oke, daripada tanda laluan ini, murid akan terus bergerak, dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, di sini akan ada guru yang bertugas yang akan membimbing. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita meneruskan ataupun sebelum kita lebih lanjut di kawasan ini, di kawasan persekitaran sekolah, khususnya di bilik-bilik darjah, kita akan bergerak terlebih dahulu. Saya akan tunjukkan pintu masuk zon 2 pula. Baiklah, kita sekarang ini berada di pintu masuk zon 2 melalui. Jadi nanti tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapak sekalian, bolehlah menghantar anak mereka itu sehingga ke ruangan ini saja, kecuali untuk murid-murid, anak-anak kita di prasekolah, kita benarkan ibu bapak untuk menghantar sehingga ke prasekolah. Namun apabila keluar nanti masih lagi mengikuti laluan-laluan yang telah kita tentukan. Dan murid setibanya di sini, murid akan mendapat ataupun menerima perkhidmatan pemeriksaan suhu dan pemakaian sanitizer juga. Dan untuk makluman, di sini juga kita sediakan pelan, pelan sebagai panduan laluan semasa berada di kawasan sekolah. Dan untuk makluman, counter yang ada di sini akan dikawal selia ataupun akan dikawal selia oleh guru bertugas lah. Dan setelah selesai mendapat pemeriksaan suhu di sini, murid akan bergerak terus melalui ruangan ini. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, di sini kita dapat lihat ada 2 ruangan sebenarnya. Ini ruangan masuk, yang ini pula adalah ruangan untuk keluar. Namun kita akan tutup, seperti mana yang kita nampak di sini, kita akan tutup di awal pagi, dan di waktu kepulangan itu baru kita akan buka. Dan untuk makluman rekan-rekan ibu bapak, anak-anak mereka yang layak RMT, mereka akan terus letakkan bekal mereka itu di sini, kontainer ataupun bekas makanan itu maksud saya di kawasan counter inilah. Nanti kita sediakan meja di sini dan mereka letakkan untuk memudahkan pihak RMT untuk urusan yang berkaitan dengan RMT lah. Oke tuan-tuan dan puan-puan, kita lanjutkan, kita teruskan. Oke, ini laluan yang akan dilalui oleh murid yang kebanyakannya mungkin dari kampung Peginatan ataupun kampung Seborong ataupun siapapun juga murid yang menggunakan pintu kedua itu, pintu zon 2 itu sebagai pintu masuk ke sekolah. Jadi mereka akan bergerak terus di sini melalui laluan inilah. Oke, melalui laluan ini. Dan kena hati-hatilah, sebab laluan ini belum dalam keadaan yang sempurna, masih dalam keadaan yang belum maksudnya kalau musim hujan, contohnya kalau hujan agak licin sedikit, jadi berhati-hatilah untuk melalui laluan ini. Mudah-mudahan di masa akan datang kita dapat ambil inisiatif untuk memperbaikinya lah. Oke, dan mereka akan lalui lorong ini. Oke, mereka akan lalui lorong ini untuk masuk ke kawasan sekolah.
kawasan ini jangan risau, akan ada guru seperti mana yang saya beritahu tadi, akan ada guru yang akan bertugas di sini, termasuklah juga rekan-rekan pentadbir akan sentiasa memantau perjalanan bagi kelancaran proses masuk murid ke dalam kelas ataupun proses secara menyeluruh lah. Oke, baik. Jadi mungkin tuan-tuan dan tanya-tanya di mana bilik ataupun kelas-kelas anak-anak nanti. Jadi nanti kita akan tunjukkan sebentar saja lagi ke kelas tahun 1. Oke, ini adalah kelas tahun 1. Tapi mohon maaf belum ada. Oke, teman-teman, ini adalah kawasan. Oke, ini adalah untuk tahun 1. Teman-teman, ini adalah kelas tahun 1. Dan untuk makluman, kelas tahun 1 ini bersebelahan dengan kelas tahun 6 lah. Oke, kelas tahun 6. Dan ini adalah kelas tahun 6. Oke, sekarang ini kita sedang dalam perjalanan ke kelas tahun 2 ya, kelas tahun 2 Mawar. Dan ini adalah kelas tahun 2 Mawar. Oke, inilah kelas tahun 5 untuk tahun ini yang akan kita gunakan sepanjang tahun ini. Agak sempit, namun untuk makluman kelas tahun 5 kita ini lah yang paling ramai. Sejumlah 30 orang di sekolah kita inilah. Jadi mudah-mudahan dalam situasi ini, dalam keadaan yang agak sempit sedikit, kita akan dapat mengekalkan SOP, khususnya mengurangkan pergerakan lah. Jadi mohon rekan-rekan ibu bapak, khususnya untuk yang ada anak, ya ada anak di tahun 5 ini, agar sentiasa mengingatkan, ya ingatkan mereka setiap masa bergerak hanya apabila perlu. Oke. Dan sekarang kita sedang bergerak ke kelas tahun 4 pula, tahun 4 dan tahun 3. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kelas di ujung ini kita tidak akan pakai. Oke, buat sementara waktu kita tidak akan pakai sebab masih banyak barang yang seperti mana yang kita dapat lihat nih, masih banyak barang. Jadi kita memerlukan masa untuk memindahkan semuanya ini setelah keadaan mengizinkan lah. Baik, jadi sekarang ini kita dalam laluan. Oke, kita sedang dalam laluan ke kelas tahun 4. Kita pergi ke kelas tahun 4 dahulu. Oke, baik. Ya, ini adalah kelas tahun 4. Oke, ini adalah kelas tahun 4. Agak sempit juga sedikit karena jumlah murid yang agak ramai juga, 27 orang. Namun dipahamkan mungkin akan ada pertambahan dari segi kuantiti ataupun dari segi jumlah murid lah. Oke. Daripada kelas tahun 4 kita coba lihat pula kelas tahun 3. Kelas tahun 3 berada di bangunan lama kita di sini, tapi dalamnya agak baru sedikit lah. Oke, baik, ini adalah kelas tahun 3 untuk tahun ini. Jadi agak selesa sedikit lah. Oke, agak selesa sedikit kalau kita lihat. Jadi mudah-mudahan murid-murid kita, anak-anak kita di tahun 3 akan selesa lah. Oke, akan selesa mengikuti sesi pembelajaran lah. Baiklah, dan ini pula adalah
kawasan dewan ataupun ruang serbaguna kita. Ruang serbaguna, dan kita dapat lihat di ruang serbaguna ini nanti, dan kita dapat lihat di ruang serbaguna ini adanya tanda-tanda yang telah pun kita letakkan. Oke, baik. Jadi ini adalah sebenarnya ruangan untuk kita melaksanakan program RMT lah, program RMT, di mana murid tidak akan bergerak. Murid tidak akan bergerak ke pondok RMT untuk menerima RMT sewaktu rehat itu. Mereka hanya cukup saja berada di ruang serbaguna ini untuk menerima RMT. Dan RMT itu akan disediakan di meja sana. Dan pada masa yang sama, murid-murid yang tidak terlibat dengan RMT, mereka juga akan turun untuk basuh tangan, agar basuh tangan di tempat-tempat pembasuhan yang telah pun memang kita sediakan di sekitar dewan ini, yaitu antaranya yang ini. Tapi ini kita khususkan untuk guru lah, yang kawasan ini. Oke, kawasan ini. Dan untuk murid kita sediakan beberapa tempat juga untuk membasuh tangan seperti ini. Yang ini akan digunakan oleh murid tahun 1, murid tahun 2 dan tahun 5. Dan di ujung sana ada satu lagi untuk tahun 4 dan tahun 3. Dan juga di kawasan berdekatan dengan tangga di kawasan ini juga disediakan disediakan tempat untuk membasuh tangan bagi murid tahun 1 dan tahun 6 lah. Dan tuan-tuan dan puan-puan, rekan-rekan ibu bapak sekalian, di belakang saya adalah ruangan kantin, yang mana untuk makluman, kantin tidak akan beroperasi, kita tidak akan operasikan dia buat sementara waktu, sehingga satu tarik yang akan kita maklumkan kemudian. Makanya dengan itu mohon ibu bapak, rekan-rekan ibu bapak untuk memberi bekal, membawa ataupun bukan membawa sebenarnya, untuk memberikan, maksud saya di sini adalah untuk memberikan bekalan, memberikan bekalan kepada anak-anak untuk kegunaan sepanjang sesi persekolahan lah. Oke, baik tuan-tuan dan puan-puan, rekan-rekan ibu bapak sekalian, sekarang kita berada di kelas prasekolah SK Paginatan. Baik, jadi untuk laluan ke prasekolah Paginatan, satu-satunya akses kita ialah jalan raya inilah. Inilah laluan, satu-satunya laluan untuk menghantar dan mengambil anak lah, yaitu menghantar seawal jam 7 ataupun sebelum jam 7 ataupun sebelum jam 7:30 pagi itu, dan mengambil sebelum ataupun selepas masa akhir pembelajaran di prasekolah, yaitu pada jam 11:30 lah. Oke, baik. Jadi laluan berbumbung yang ada di sini ini kita tidak akan buka untuk laluan umum lah. Oke, kita buka untuk laluan staf dalaman ataupun kaki tangan dalaman saja. Oke, baik. Jadi dalam ruangan di sini nih, apabila sampai di sini, ibu bapak hanya akan antar anak mereka sehingga ke sinilah. Oke, sehingga ke sini, dan tidak dibenarkan, mohon maaf, karena tidak dibenarkan untuk menunggu anak-anak di kawasan ini nanti. Maksudnya selepas hantar terus saja ibu bapak bergegas untuk beredar lah maksudnya. Baik, kita coba lihat pula bagaimana di dalam bilik ataupun bangunan prasekolah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapak sekalian, inilah situasi di dalam kelas prasekolah. Sangat teratur dan sangat
ialah sangat teratur dan mudah-mudahan dengan perkongsian ini akan memberi keyakinan kepada rekan-rekan ibu bapak bahwa anak-anak mereka selamat di sini. Oke, baiklah tuan-tuan, rekan-rekan ibu bapak sekalian, rasanya mungkin itu saja perkongsian kita tentang visual-visual secara berbentuk video tentang pengoperasian. Oke, pengoperasian sebagai panduan um, pengunduhan kita bersama bermula pada hari esok lah. Oke, jadi apapun mohon maaf jika andainya ada yang kurang ataupun ada yang terlebih, dan kita mengalu-alukan pandangan serta pendapat ke arah mempertingkatkan lagi ataupun meningkatkan lagi kualiti perkhidmatan SK Paginatan secara menyeluruh lah. Jadi di kesempatan ini saya ingin merakamkan berbanyak-banyak terima kasih kepada siapapun juga yang telah terlibat dalam proses persiapan pembukaan sekolah ini, dan mohon maaf dirakamkan juga, bukan dirakamkan sebenarnya, mohon maaf dipinta, orang bilang 10 jari disusun kepada rekan-rekan PIBG, khususnya YDP PIBG, karena tidak dapat melibatkan ibu bapak secara langsung di dalam persiapan pada kali ini disebabkan oleh kekangan pergerakan kita lah. Jadi kita tidak mau menambahkan lagi kerumitan yang memang sudah sedia rumit ini. Jadi itu sebabnya kita buat di peringkat sekolah sahaja setakat yang kami mampu lah. Oke, jadi sekali lagi mohon maaf khususnya kepada semua rekan-rekan ahli PIBG, khususnya Encik Sony, Encik Sony Jamin, YDP, ataupun yang dipertua PIBG SK Paginatan. Baik, jadi dalam kesempatan ini juga saya ingin mengambil ruang sedikit untuk memberi ataupun untuk memberi memaklumkan ataupun memberi sedikit penjelasan berkaitan dengan isu COVID ataupun case jangkitan COVID-19 yang baru, yang memang telah pun kita sedia maklum adanya case tersebut ataupun case baru di Kampung Lungkidau. Mohon maaf kepada rekan-rekan ibu bapak yang ada di Kampung Lungkidau. Jadi untuk itu kita saya telah berhubung dengan pihak pihak Jabatan Kesehatan Daerah tentang status risiko bagi case yang berlaku ini. Jadi syukur kita telah menerima berita yang pada saya cukup baik, di mana menurut mereka, menurut JKD, case yang berlaku di Kampung Lungkidau adalah case yang terkawal dan dalam jika dilihat dalam skala skala risiko, saya minta dia untuk menyatakan skala risiko dari 1 hingga 10. Dia katakan skala risiko untuk Kampung Lungkidau cuma berada di skala 1. Dia kata, jadi tidak ada apa-apa yang perlu kita risaukan sebab semuanya sudah berada dalam keadaan yang terkawal, katanya. Jadi dengan kata-kata itu sudah cukup memberi kelegaan kepada kami di pihak sekolah, dan mudah-mudahan juga memberi kelegaan kepada pihak ibu bapak, serta selanjutnya memberikan keyakinan kepada pihak ibu bapak agar tidak ragu-ragu, tidak was-was untuk menghantar anak mereka bersekolah mulai hari esok lah. Oke, cuma saja perlu diingatkan, saya perlu tegaskan tentang 3 perkara, yaitu yang pertamanya kita pastikan anak-anak kita berada dalam keadaan kesehatan ataupun keadaan sehat sepenuhnya untuk dihantar ke sekolah lah. Oke, kita tidak mau nanti dia sudah sampai di sekolah, bila kita lihat di sekolah ataupun mengikut penilaian sekolah dia ini tidak sehat, makanya ibu bapak akan mendapat kerumitan untuk mengambil semula anak mereka. Saya ambil salah satu contoh berdasarkan kepada apa yang berlaku sebelum ini. Ada nih anak-anak kita ini yang dalam keadaan selsema pun dihantar ke sekolah juga. Jadi kita mohonlah pada kali ini saya maklumkan secara tanpa berselindung, kalau adanya anak-anak kita yang dalam keadaan selsema itu ataupun demam, tak payahlah, tidak perlu dibenarkan ataupun dihantar ke sekolah. Baik, itu ya perkara yang pertama. Perkara yang kedua ialah berhubung dengan ada kaitan dapat dengan case yang berlaku di Kampung Lungkidau lah.
kita mohon supaya anak-anak yang bergelang, maksudnya yang telah yang sedang menjalani proses kuarantin, tidak dibenarkan. Tidak perlu dibenarkan untuk datang ke sekolah lah, untuk kebaikan bersama. Baik. Dan yang ketiga pula, isunya adalah jika sekiranya dan sebelum saya lupa, anak-anak yang bergelang yang saya maksudkan ini bukan dari Lungkidau saja, ia juga terpakai untuk anak-anak kita yang berada di luar kampung Lungkidau, di mana-mana pun juga. Jika sekiranya dia bergelang, maksudnya kita minta untuk tidak dihantar ke sekolah lah. Oke, baik. Perkara yang ketiga ialah berkaitan dengan anak-anak yang tinggal serumah dengan orang ataupun dengan ahli keluarga yang dikuarantin ataupun yang bergelang. Jadi untuk case seumpama ini, kita pulangkan sebenarnya kepada pihak ibu bapak untuk membuat keputusan sama ada untuk menghantar anak mereka ke sekolah ataupun tidak. Tapi pada saya secara pribadi, saya mohonlah, saya mohon pertimbangan daripada rekan ibu bapak agar kalau anak-anak kita itu tidak bergelang, tetapi ada ahli keluarga yang tinggal serumah bergelang, makanya mohon pertimbangan untuk tangguhkan dahulu sesi persekolahan anak itu, sehingga benar-benar keadaan selamat, yaitu sehingga tamatnya tempo kuarantin lah. Jadi saya mohon benda ini dipahami, dan saya sangat memohon lah supaya perkara yang saya sebutkan ini tidak diputar-balikan, sehingga menimbulkan isu-isu lain. Jadi dengan itu tuan-tuan dan puan-puan, ponsiko wagaya konsikahan kumakain sanai, mudah-mudahan dengan adanya pemakluman berupa berbentuk visual ini ataupun berbentuk video ini akan dapat memberikan sedikit gambaran bagaimana proses persekolahan kita dimulakan pada hari esok. Jadi sekali lagi saya bagi pihak ataupun saya mewakili seluruh warga kerja SK Paginatan mengucapkan setinggi-tinggi tahniah di atas usaha dan komitmen ibu bapak sepanjang tempo pelaksanaan PDPR sejak 20 hari bulan Januari. Oke tuan-tuan dan puan-puan, rasanya itu saja. Jadi sampai kita berjumpa lagi. Salam Sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16, say yes to top 10. Salam Ranau hebat, tahun ini pasti lebih baik, mari kerja bersama. Salam Sekolahku Paginatan hebat, mari bekerja di luar kebiasaan. Sekian dan terima kasih.